submit here are Ram hina yurwui vang sheba kasā mamalailākla phaningungluishitra da aja zimiksho hila zingkum 73 kakashung Nagawui ningkhān samkaphang atam khamayon samphangda lei. Aja rāngarummida khalei ngasotnaobing, dignitaries bingli kachungkha ningshi. Arui ishiwui masowo sāmida khalei Sir Kapangsingna yurwui mangālila or khawui mangālila tuikhur hāngkhangai akha khani leisāda atam shikha khuipaira. Ningshilāk haira. Hikathā yurna ringkaphā khamathān masot khamiya zimiksho aja ithumna ringphā ngarumda khalei hi ithum saikorana ngaphangda kachungkha ringphāya. Hiwui lungli aja zimiksho hikathāli hithāda Lower Hungpung Youth Organization wui lunglila hithāda otsak khangarum samphang ngasak chiwui vang kachungkha ringphāya. Ina hithāda 73 kakashunga Naga Independence Day khamayon hili tuikhur akhamangla hāngsangngaiya. Kashiya kashumnaobing, ithum Tangkhulnaobing hi ithum lungchungmeida ot kasā darkar sāya. Ithum yur kaji tharan mi kachungkhana ningkachālāk kahaiya tuiyār khangasāya. Naga Independence Day khamayon vāzangra kajili mi kachungkhana ngahānkakā tuiyār kachungkha leiya. Hikathāwui tuiyār mangna hāngda iwui wuklungli, iwui ningli, iwui kaphaning chukumzali feel sāngasaka. Kha chiwui vang ina chikatā maleimana, yurwui vang ithum nganingshingra kajiwui hi shākhi sāngaiya. Hithāda aja LHYO na ning haklāk eina yurwui vang nganingra da hithāda ot mangā shokhami hi phāya. Aja khangkaira ithum, flag khangkaira, yurli ithum khayā shichingra, flag akhawui azingli ithum ot mangā sāchingra. Yur ot mangā vāmeiranu, malingmeiranu. Kuknalim. Kuknalim. God bless my Nagalim, land that I love, stand beside her and guide her through the night with a light from above, from the mountains to the valley and the hills of where I roam. God bless my Nagalim, my home, sweet home. Kuknalim! Kuknalim!